Fim zeej ntsuj vaj keeb ntsuj tswv keeb Hmoob, fim zeej ntsuj tswv keeb Hmoob, pawg ntseeg txhua tus. Kaj ntsa ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau tom vaj tom tsev, kuv yog Tswv Vaj Xyooj. Hnub no zoo siab kawg nkaus li kuv muaj lub cib fim tuaj nrog nej cov ua niam ua txiv nyob rau tom vaj tom tsev, cov kwv tij neej tsa sawv daws peb sib tham los yog hais tias kuv yuav los mus muab phau txuj ciaj sia qhib tswv keeb Hmoob txoj kev ntseeg coj los mus tham rau peb kom peb Hmoob paub hais tias peb yeej muaj txoj kev ntseeg ib yam li luag lwm nyiaj keeb haiv neeg thiab. Tab sis mas peb Hmoob txoj kev ntseeg peb tsis tau muab coj los mus teem muab sau los mus ua ib txoj kev ntseeg xwb. Es yog li no hnub no kuv zoo siab heev uas kuv tuaj muab phau txuj ciaj sia uas tswv keeb Hmoob sau hais txog txoj kev ntseeg keeb Hmoob no coj los mus coj cob taws qhia peb los yog hais tias nyeem thiab nthuav qhia peb me ntsis hais txog ntawm phau txuj ciaj sia no. Phau txuj ciaj sia no nws yog phau txuj qhib tswv keeb Hmoob txoj kev ntseeg nyob ntawm Lim Zeej 2. Nws hais tias ntseeg keeb Hmoob yog ntseeg leej twg? Lub yim laj no nws tseem ceeb heev. Peb yog ib tsob Hmoob lawm ces peb yeej yuav to taub hais tias peb txoj kev ntseeg nws yog ntseeg leej twg thiab nws pib li cas los rau li cas peb thiaj pom qab ntseeg peb txoj kev ntseeg mus lawm yav tom ntej. Keeb ib, Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob hais tias txoj kev ntseeg tseeb mas yuav tau muaj txhiaj tsav xeeb nyob ua ke, yuav tau pib ntawm yam uas kuv yog kuv. Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob nws yog leej twg? Kuv yuav muab txhab txhais me ntsis rau peb. Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob nws yog Nkauj Iab thiab Nraug Oos nkawd. Thaum nkawd los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb hauv no ces Tswv Yawm Saub muab nkawd hu ua Nkauj Iab thiab Nraug Oos. Tab sis mas thaum nkawd tau tso lub ntiaj teb no tseg es nkawd rov mus rau pem ceeb ntuj lawm ces Tswv Yawm Saub muab lub npe Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob no rau nkawd los mus nres lub hwj chim ntawd. Vaj Los Tuam no cov niam cov txiv lub ntuj luag tham txog thawj thawj tug noob neej uas Tswv Yawm Saub tsim tseg nyob rau hauv lub luaj puas no. Ces Vaj Los Tuam thiaj li qhia hais tias txoj kev ntseeg tseeb mas yog pib los ntawm txhiaj tsav xeeb los. Yog li no, lo lus hais tias txhiaj tsav xeeb no nws yuav tau muaj, nws yuav tau pib los ntawm txhiaj tsav xeeb mas yog pib ntawm muaj niam muaj txiv los mus ua ntej. Keeb ob, yog li txoj kev ntseeg tseeb thiaj li yog pib los ntawm tus uas muab sab cev nqaij daim tawv rau yus. Yog li no Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob thiaj qhia tseeb tseeb rau peb lawm hais tias txoj kev ntseeg tseeb mas yog pib los ntawm tus uas muab sab cev nqaij daim tawv rau yus. Yog tsis muaj tus ntawd ces yeej tsis muaj yus. Txoj kev ntseeg tseeb nws yog pib li ntawd. Mas yog li no, peb txhua leej txhua tus peb nyob tom vaj tom tsev los yog peb yeej ntseeg niam ntseeg txiv ntseeg poj ntseeg yawm, tab sis mas vim peb tsis tau muab phau txuj ciaj sia, peb tsis tau muab peb txoj kev ntseeg coj los mus teem ua ib phau ntawv es qhia peb xwb. Zaum no Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob thiaj qhia tseeb tseeb rau peb lawm hais tias txoj kev ntseeg tseeb mas yog pib los ntawm txhiaj tsav xeeb, pib ntawm yus niam yus txiv ua ntej. Keeb ob, yog li txoj kev ntseeg tseeb thiaj li yog pib los ntawm tus uas muab sab cev nqaij daim tawv rau yus. Nqi no nws thiaj hais tias tus uas muab sab cev nqaij daim tawv rau yus ces yog yus niam yus txiv, yog yus poj yus yawm, yog yus uas caj ces mus ti nkaus rau ntawm niam thiab txiv Nkauj Iab thiab Xib Nraug Oos lawm. Mas lawv cov no yog cov muab cev nqaij daim tawv rau peb caj ces. Tawm keeb peb, txoj kev ntseeg tseeb kuj yog los ntawm cov tiv thaiv yus, yus thiaj li muaj txhiaj tsav xeeb. Txoj kev loj hlob yeej tsis yog yus ib leeg txeeg xwb es txawm yuav loj hlob, yuav tau muaj cov thaj tsob thiab tiv thaiv yus es thiaj li loj hlob. Yog li no Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob qhia ntxiv hais tias txoj kev ntseeg tseeb kuj tsis yog los mus tag rau ntawm qhov uas ntseeg niam ntseeg txiv xwb. Txoj kev ntseeg tseeb nws kuj yuav tau ntseeg tus uas tiv thaiv yus los yog cov uas tiv thaiv yus es nyob nrog yus tiv thaiv yus ntawd ua ke. Yog li no peb thiaj li paub lawm hais tias nyob hauv peb Hmoob lub neej tus uas tiv thaiv peb ntawd peb yuav tau ntseeg, Thaum peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog tias muaj nyuaj siab ntxhov ntsws lawm es peb tsis pom qab mus rau siab rau qhov twg, ces peb yeej yuav tau thov Vaj Txoov Xov lawv pab peb, peb yeej yuav tau fib yeem pab peb. Yog li no txoj kev ntseeg tseeb thiaj li pib los ntawm qhov hais tias yus yog muaj cev nqaij daim tawv, muaj tus cawm seej, muaj tus pab yus rau lub sij hawm uas yus muaj kev tim tsum ntawd. Ntawm keeb plaub, txoj kev ntseeg tseeb yeej yog los ntawm tus Tswv tsawb tsim txhua yam los. Nej tsis txhob lam mus ntseeg tej yam uas tsis muaj txhiaj tsav xeeb nyob ua ke. Lawv cov no lawv twb tsis paub lawv tus kheej yog leej twg lawm. Lawv zoo yam li tej dab toj taug uas qw ua nqaj ua nqug tom tej lawm xwb. Keeb diav lus no niam thiab txiv Vaj Los Tuam Xeeb Keeb Hmoob nkawd yeej hais tias txoj kev ntseeg tseeb no yog pib los ntawm tus uas tsawb tsim yus los, tus uas tsim peb ntawm sab uas ntsuj plig los. Peb yog ntsuj plig, peb uas los mus ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, ces peb yeej yog los ntawm tus Tswv tsawb tsim uas peb txhua leej txhua tus los nyob rau hauv lub luaj puam no. Mas Tswv Yawmsaub kuj qhia ib lo lus los yog tias niam thiab txiv kuj qhia ib lo lus nyob rau hauv hais tias nej tsis txhob lam mus ntseeg tej yam uas nws twb tsis muaj txhiaj tsav xeeb nyob nrog. Txhiaj tsav xeeb no mas twb tsis muaj tus uas tiv thaiv, tus uas yug peb, tus tiv thaiv peb thiab tus uas tsim peb tus ntsuj duab tus ntsuj plig qhov ntawd. Yog hais tias nws twb tsis ntseeg raws nws caj ces lawm, nws twb tsis ntseeg raws li qhov uas nws muaj los mus tuav nws caj ces lawm, ces qhov no nws tsis yog txoj kev ntseeg tseeb lawm. Vim rau qhov hais tias Tswv Yawmsaub qhia meej meej hais tias txoj kev ntseeg tseeb no yog pib los ntawm txhiaj tsav xeeb los, pib los ntawm yus niam yus txiv, yus poj yus yawm, mam mus rau uas Vaj Txoov Xob lawv, mam mus rau uas Tswv Yawmsaub lawv. Mas yog li no txoj kev ntseeg tseeb nws thiaj yog pib li ntawd. Mas Tswv Yawmsaub kuj qhia ib lo nyob rau hauv no meej meej hais tias peb tsis txhob lam mus ntseeg tej yam uas tsis muaj txhiaj tsav xeeb nyob nrog hauv li, vim lawv twb tsis paub lawv tus kheej hais tias lawv yog leej twg. Keeb diav lus no nws qhia tau lawm hais tias txoj kev ntseeg tseeb ntawd nws yog ntseeg raws caj ces. Yog peb yuav ntseeg uas Tswv Yawmsaub tiag, peb yuav tsum ntseeg peb niam peb txiv, peb poj peb yawm ua ntej, es peb mam mus ntseeg tus Tswv uas nws tham tsob peb los yog hais tias tus uas nws cawm peb, es peb mam mus ntseeg rau tus Tswv uas tsim txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tswv Yawmsaub kuj hais ib lo lus hais tias, yog hais tias nej twb tsis ntseeg nej niam nej txiv tus uas kuv tso los mus tiv thaiv nej, tus uas kuv tso los mus pab nej, tus uas kuv tso los mus tuav nej caj ces, nej twb tsis paub nws es nej cia li tuaj paub kuv na, nej cia li tuaj ntseeg kuv no, kuv puas yuav ntseeg nej? Vim tus kuv muab coj los mus tuav nej caj ces ntawd, nej twb tsis paub cas hwm thiab nej twb tsis paub hais tias nws yog leej twg, es kuv yuav ua cas ntseeg nej? Nej ntseeg kuv xwb los kuv twb tsis tau ntseeg nej, vim rau qhov tus kuv muab coj los ua nej caj ces tuav nej haiv neeg los yog tias tuav nej tsob neeg es ua nej tsob qoob nyob rau hauv lub luaj puam hauv no, nej twb tsis paub, nej twb tsis cas hwm, es nej cia li tuaj cas hwm kuv, es qhov ntawd nws tsis yog lawm. Tswv Yawmsaub kuj qhia ib lo tseeb tseeb rau hauv no hais tias kom peb ntsia ib puag ncig ntawm lub ntiaj teb hauv no, tej xyoob tej ntoo Tswv Yawmsaub lawv tsim muaj caj ces, tej tsiaj txhu Tswv Yawmsaub lawv tsim muaj caj ces, vim rau qhov hais tias nws muaj ntau tsav ntau yam tsiaj txhu nyob hauv lub ntiaj teb hauv no. Tej noob neej nyob hauv lub, noob neej neeg nyob hauv lub luaj puam hauv no los Tswv Yawmsaub lawv yeej tsim los mus nyiaj caj ces. Xws li peb noob neej nyob hauv lub luaj puam hauv no peb yeej muaj tus moj yam zoo tib yam, tiam sis mas kev hais lus ntawd peb sib txawv tag nrho. Qhov ntawd txhais tau lawm hais tias peb muaj nyias muaj nyias niam nyias txiv. Yog li no peb yuav tsum tau paub peb niam peb txiv, peb pog peb yawg los mus rau peb caj ces, es peb mam mus ntseeg Tswv Yawmsaub, Tswv Yawmsaub thiaj li yog tus uas yuav ntseeg peb tiag. Nyob rau ntawm keeb tsib ntawm no, dab toj taug thiab dab poob haiv yuav ua txhua yam kom nej poob kev txhaum rau hauv lub ntiaj teb no. Nej yuav tau ceev faj kom zoo txog txhua yam kev ntseeg. Nyob rau ntawm keeb tsib no, Vaj Los Tuam Xeeb Keeb Hmoob thiaj li hais tias, nej yuav tau ceev faj txhua yam kev ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb hauv no. Tej zaum dab toj taug thiab dab poob haiv ntawd nws yuav ntxias kom nej poob txoj kev txhaum nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es nej tsis tau rov mus tuam ceeb ntuj tib yam nkaus li lawv. Vaj Los Tuam Xeeb Keeb Hmoob yeej qhia tseeb kawg nkaus rau peb lawm, peb yuav tau los mus soj ntsuam txoj kev ntseeg tseeb seb pib ntawm txhiaj tsav xeeb mus. Txhiaj tsav xeeb yog pib ntawm yus tus kheej mus rau ntawm yus niam yus txiv yus poj yus yawm. Mas yog li no, Tswv Yawm Saub thiaj qhia tseeb hais tias txoj kev ntseeg tseeb mas yog pib los ntawm yus tus kheej mus rau ntawm uas yus niam yus txiv mus rau ntawm yus poj yus yawm yus caj yus cem ntawd mas thiaj yog txoj kev ntseeg tseeb tiag tiag li. Peb tsis txhob lam cia li taug kev khaws taws qhua kiag li. Yav taws peb khaws ntawd twb tsis yog peb li, yuav rauv tsis ciaj ncaig thiab tsis kav peb haiv neeg mus ib txhis. Mas Tswv Yawm Saub los yog tias Vaj Los Tuam Xeeb Keeb Hmoob kuj hais tias peb tsis txhob lam taug kev khaws taws qhua li. Yav taws qhua uas peb khaws ntawd nws tsis yog peb li, nws yog lwm haiv neeg li. Mas yog li no peb yuav tsum tau zoo siab hais tias peb yog Hmoob lawm, peb yog caj ces Hmoob, peb yeej muaj peev xwm los yog tias peb yeej muaj tus uas Tswv tsawb tsim peb tib yam nkaus li uas Tswv Yawm Saub tsim peb nyob rau hauv lub luaj puav no thiab. Yog li no txoj kev ntseeg tseeb nws thiaj yog pib los ntawm txhiaj tsav xeeb, pib los ntawm yus niam yus txiv, yus poj yus yawm mus ti nkaus rau niam thiab txiv Vaj Los Tuam Xeeb Keeb Hmoob mus txog ntua rau uas txiv Vaj Txoov Xob thiab yawm Pub Saub niam Pub Saub lawm. Yog li no cov kwv tij, zaj lus uas kuv muab coj los mus qhia rau peb hnub no nws kuj tseeb kawg nkaus uas rau ntawm peb uas kwv tij neej tsa txoj kev ntseeg uas peb ib txwm coj los mus ntev ntev lawm, tab sis mas vim yog peb txoj kev ntseeg ntawd nws tau poob mus uas rau dab tog taug ntau tsav ntau yam li no es muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv es peb tej niam tej txiv thiaj li khaws tsis tau coj los mus sau ua ib phau ntaub ib phau ntawv coj los mus qhia rau peb tej me tub me nyuam, peb tej xeeb leej xeeb ntxwv mus lawm yav tom ntej. Yog li no Tswv Keeb Hmoob zaum no, Tswv Keeb Hmoob thiaj li muab phau txuj phau ci no coj los mus teeb thiab sau meej es coj los mus qhia peb me tub me nyuam Hmoob lawm yav tom ntej. Nyob rau ntawm Lim Zeej 2 tshooj 1, ntseeg Keeb Hmoob yog ntseeg li Hmoob ntseeg. Keeb ntiag lus no, ntseeg Keeb Hmoob yog ntseeg li peb Hmoob ntseeg. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob nws yeej ntseeg raws li cov nqe lus uas kuv tau tham rau peb los saum toj no lawm tiag, tab sis mas peb tsis tau muab coj los mus sau ua ntaub ua ntawv cia xwb. Ntseeg Keeb Hmoob ces peb yeej ntseeg peb niam peb txiv, peb poj peb yawm, peb caj hla cem ncau, mus txog ntua rau Hmoob niam Hmoob txiv. Yav tas los mus, peb Hmoob tsuas ntseeg hais tias yog peb poj peb yawm xwb, peb pog peb yawg, peb tsuas ntseeg ntawm peb caj ces xwb. Tab sis qhov tseeb tiag tiag, peb Hmoob nws yog tib caj ces xwb, tib caj ces Hmoob xwb. Peb yeej yog koom tib tug poj tug yawm, es yug peb tsoom Hmoob tawm los xwb, nws yog niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Au nkawd. Peb tseem muaj cov pog cov yawg ntau ntau, peb tseem muaj xeem ntau ntau los yog lub xeem ntawd nws yog kev los mus ua tshoob ua kos rau peb tsoom Hmoob kom peb zoo ti neej ti tsav xwb. Yog li no peb yeej yog tib caj ces Hmoob uas txhawv los ntawm niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Au nkawd los. Mas tus peb ntseeg es tus tuav peb caj ces, es Tswv Yawm Saub tsim tseg los mus tuav peb caj ces Hmoob ntawd, nws yog niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Au nkawd. Peb yog nkawd cov me nyuam ces peb yog nkawd caj ces. Tswv Yawm Saub thiaj hais ib lo lus tseeb tseeb nyob rau hauv phau txuj ciaj sia hais tias, nej tsis txhob lam ua cov neeg ntseeg tsis muaj caj ces. Cov ntseeg tsis muaj caj ces ntawd, nws yog cov tsis kam yuav caj ces los nws tsis kam lees Tswv Yawm Saub ua nws caj ces, es nws thiaj li mus ua lwm haiv neeg los nws thiaj li mus coj lwm cov neeg li caj ces lawm. Qhov no Tswv Yawm Saub muab piv xam li uas Tswv Yawm Saub ib tug uas zeej txuj los yog ib tug uas tub uas hu ua yawm Ntxwg Nyoog. Yawm Ntxwg Nyoog mas nws yog Tswv Yawm Saub ib tug tub uas Tswv Yawm Saub tau ntseeg siab thiab muab txuj ntau tshaj plaws rau li. Txog thaum kawg nws thiaj tau ntxeev qauv fais tuam ceeb ntuj, nws tsis kam ua li Tswv Yawm Saub ua. nws thiaj li tau ntxeev qau fais tuam ceeb ntuj, ces Tswv Yawm Saub thiaj li muab nws tso los mus nyob rau hauv lub luaj pua hauv no lawm. Thaum nws los nyob rau hauv lub luaj pua hauv no ces nws thiaj li los mus tsis kam ua Tswv Yawm Saub caj ces, ces nws thiaj li los mus ua nws lub neej nyob rau hauv daim luaj pua hauv no. Mas yog li no peb txhua leej txhua tus, peb yuav tsum tau paub hais tias Tswv Yawm Saub qhia hais tias txoj kev ntseeg tseeb ntawd nws yog ntseeg raws caj ces, ntseeg tus uas muab sab cev nqaij daim tawv rau yus. Tus ntawd yog peb niam peb txiv, peb tus xeeb keeb hu ua niam Nkauj Iab txiv nraug Oos Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob. Yog li no hnub no kuv tuaj muab zaj lus no coj los mus tham ob peb lo lus li no rau peb sawv daws, kom peb sawv daws ho paub hais tias peb txoj kev ntseeg ntawd nws yog pib los ntawm peb niam peb txiv, niam Nkauj Iab txiv nraug Oos nkawd. Tus peb ntseeg nws yog Vaj Los Tuam xeeb keeb Hmoob. Tus zus ob uas peb ntseeg ntawd nws yog Vaj Txoov Xob. Tus zus peb uas peb ntseeg ntawd nws yog Vaj Yawm Saub, Tswv Yawm Saub nws yog tus peb ntseeg. Mas yog li no hnub no kuv ntseeg thiab cia siab hais tias cov me tub me nyuam Hmoob sawv daws, yav tas los mus peb tsis tau los mus qhia peb txoj kev ntseeg rau peb ces peb tseem xav hais tias peb tsis muaj ntaub muaj ntawv los mus teem peb txoj kev ntseeg. Tab sis zaum no peb txoj kev ntseeg nws twb muab teem meej, teem txhij teem txhua nyob rau hauv phau txuj ci sia lawm. Peb cia li los mus kawm peb txoj kev ntseeg, es luag lwm caj ces neeg luag thiaj pom tau hais tias peb Hmoob yeej muaj txoj kev ntseeg tseeb tib yam nkaus li luag lwm nyiaj keeb haiv neeg thiab. Peb txoj kev ntseeg tseeb no nws yeej qhia txog peb caj ces, peb haiv neeg tshwm sim li cas los rau li cas. Yog li no kuv qhia rau nej peb cov kwv tij neej tsa sawv daws hais tias peb Tswv Keeb Hmoob tuaj tham ntawm no, nws peb yog peb tuaj tham txog Hmoob caj ces, Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob poj Hmoob yawm. Peb tuaj qhuas no peb qhuas txog peb niam peb txiv, peb poj peb yawm thiab peb tus tswv tsim peb uas nyob rau hauv lub luaj pua hauv no. Luag twb qhuas luag caj ces tag npaum li ntawd, zaum no peb Hmoob yuav tau sawv los mus qhuas peb niam peb txiv, peb poj peb yawm tib yam nkaus li luag uas qhuas lawv niam lawv txiv thiab. Rau qhov peb yog tsob Hmoob lawm ces peb yeej muaj cai los mus qhuas peb caj ces, peb yeej muaj cai los mus qhuas peb niam peb txiv, peb poj peb yawm. Yog li no hnub no kuv ntseeg tau hais tias cov lus no muaj tej yam ntshaw tej yam tsis zoo los nej cov mloog nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Yam zoo peb khaws mus coj, peb khaws mus uas qhia peb tej me tub me nyuam, yam uas nws hais tau tsis zoo, ntshaw los yog hais tias tsis zoo ntawd, peb muab tso pov tseg es peb khaws yam zoo zoo coj mus coj thiab coj mus qhia peb tej me tub me nyuam mus los yav tom ntej xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na. Ua tsaug ntau, nyob nyob xeeb li na mog. Fij zoo.